Okay, Assalamualaikum. Okay, we continue our lecture. Okay, so before we test, before you have a test, okay, you ada belajar on about the memory. Okay, so what type of memory? Okay, and then what the memory characteristic, okay, how the memory hierarchy, okay, and then you learn about what is a cache, right? The how your cache is being organized, okay. So dia ada level 1 cache, level 2 cache. So now kita akan tengok dalam this video, saya akan ajar anda macam mana cache ini is being designed. Okay, kita tahu cache ni is the second fastest dalam memory hierarchy. So dia adalah part of memory. So jangan confuse lah. Okay, cache ni is a part of the memory. Dia juga adalah jenis memory, tapi memory yang bersifat volatile. Okay, so cache ni dia lebih kecil daripada size of memory. And then the way the design, kita akan tengok cache ni macam mana di design dari segi dia punya addressing, how the address of the cache, okay, the size of the cache, okay, how the map, macam mana the mapping, okay, the address daripada contoh cache ni biasanya kita tengok dia berada di antara CPU dan juga memory. So macam mana dia map ada address tu daripada CPU address dan daripada address, okay, daripada CPU address, cache address kepada memory. So macam mana dia do some function. And then kita akan tengok macam mana dia do some replacement algorithm. Okay, so macam mana how your cache, okay, bila dia tak digunakan, okay, cache ni akan simpan benda yang digunakan. Okay, so kalau dia the next time bila kita nak pakai, kita boleh gunakan. Okay, so kalau kita pakai, kalau benda tu tak ada dalam cache, so macam mana dia replace? The new one dia ambil daripada datang kan, daripada memori, so dia masuk ke dalam cache. So cache yang sedia ada tu dia ada, tapi dia override. How dia replace? Okay, dia boleh override sebab dia bersifat volatile. Okay, dia boleh override each other. Okay, and then how they write the policy on the cache. Okay, and how the block size of the cache, and kita akan tengok how the numbers of caches. So berapa banyak cache kita perlukan? It depends on the design of the computer or the manufacturers. Okay, kalau kita tengok that's why bila kita tengok computer organization, you tak boleh lari daripada tengok dia punya technical specification. So kalau kita tengok CPU pun dia ada CPU cache, memory dia ada memory cache, lepas tu kita ada sometimes some of the devices also have using a cache. Okay, tapi kita tahu CPU cache, memory cache memang ada. Definitely memang ada lah. Okay, kalau currently the modern operating systems, the modern the laptop pun memang ada cache punya parts. Okay, alright. So where kita nak tahu kat mana cache ni duduk? Where is the cache ni berada? So normally cache akan berada between the processor. Okay, kadang-kadang kita have a multiple processor. So processor antar processor pun kita ada cache. And then kita ada juga memory. Okay, dan juga kita akan ada virtual memory. So virtual memory ni antara virtual memory dan juga processor pun kita akan ada cache. So kita use a cache. Okay, so normally dia dekat dengan memory akan ada memory cache. Okay, so cache ni bersifat virtual, sama ada dia ada dua, satu logical cache, satu physical cache. Okay, kalau logical cache is the virtual cache, di mana dia store data using a virtual address. So kita ada logical address. Okay, so contoh biasanya yang logical virtual cache ni adalah contoh dalam kita punya applications. Okay, kadang-kadang kita punya processor. Okay, contoh kalau processor access the cache directly, which is not through the physical cache. Okay, maknanya dia ambil secara direct dengan cache. So dia normally dia tak direct on the physical cache yang kita tambah biasanya dekat dalam kita punya hardware. Okay, alright. And the cache, and normally this type of logical cache, normally the cache access is faster. And before the MMU, Memory Management Unit Address Translation. So dia biasanya dia berada, logical cache ni akan berada sebelum Memory Management Unit. Memory Management Unit ialah satu device, okay, yang mana dia akan manage address untuk memory. Tapi untuk cache, dia akan berada sebelum tu.
Okay, alright. And normally this is type of logic, dia jenis yang lebih kepada logical cache. So the virtual address use the same address space for the different application and the must flash cache on each setiap context switching. Okay, so kita tahu, okay, processor ni dia boleh fetch, execute banyak proses, banyak you punya instruction dalam masa yang sama. So apabila you punya application is being execute, so dia akan create satu virtual addresses, okay, ataupun kita panggil dia sebagai logical addresses. So bila CPU ni switch from one process, one application, execute one application to another, so dia akan simpan the punya logical address. So sometimes logical address ni adalah disimpan di dalam logical cache. So bila kita nak, kita akan boleh pakai. Okay, alright. So that's why they have a logical cache. Another one is a physical cache. Physical cache ni normally with the hardware. Okay, so normally they store data using a main memory physical address. Okay, so dia akan pakai memory physical address. So dia punya addresses dia sama macam memory address lah. Okay, itu kita tengok dari segi cache punya addressing. Tapi how about the cost? Okay, cost ni they're based on the size. The more cache you have, the more expensive your punya computer. Okay, alright. How about the speed? Of course, kalau you punya cache much faster, of course dia much faster, so the highly cost lah. Okay, alright. So the larger decoding circuit slow up at the cache. Okay, so normally dekat sini size dia bergantung kepada cache, the way you punya cache tu, how fast your cache is bergantung kepada algorithm that map from your memory address line to the cache. Okay, well, how fast you punya cache boleh baca, access you punya address dekat memory dan juga masuk ke dalam cache, antara between the cache and memory lah. Okay, so dia bergantung kepada macam mana, how fast you punya cache. Kalau you punya cache tu bagus, speed up very good, so maknanya you punya normally they use your algorithm mapping tu much faster. Okay, sebab dia kena map. Okay, sebab kita tahu kalau kita pakai cache, kalau benda data atau instruction tu tak ada at the first time, when you turn on your computer, when you first time use the applications, so dia apa-apa dia akan masuk dekat dalam memory. Dia ambil from the memory. Cache tak ada, dia flush. Dia akan hilang. Okay, dia can be override. So kita boleh override. So whatever it is, kita akan ambil dia dekat dalam memory. So bila dia masuk dalam memory, of course dia kena map. Okay, dia kena map the address memory. So dia kena ambil memory punya address. So memory address dan dia masuk ke dalam address line of the cache. So dia kena ada. Okay, biasanya that's why kalau kita tengok physical cache, dia akan ambil exactly like a memory punya physical address. Okay. Kalau logical tak apa. Logical dia virtual. Okay, alright. So this takes more time than just a direct RAM access. So dia ambil masa sikit. It takes time. Okay, sebab dia akan checking a cache for data for timely manner lah. Okay, alright. So macam mana normally the cache is being organized? Okay, kita tahu kita punya cache akan berada, okay, yang ni dekat dengan processor lah. Okay, normally kat sini kita panggil dia sebagai L1 cache, which is near to the processor, ataupun kita kadang-kadang kita panggil dia sebagai CPU cache. So bila CPU cache, dia akan control, dia akan share the system bus. Okay, and then bila dia perlukan data, okay, bila dia nak update the address, dia ambil daripada memory. Kat sini dia punya memory lah. Okay, so dia punya memory, so dia akan ada cache dengan memory. Okay, contohnya you punya RAM, dia akan ada satu address buffer sebab you punya cache lagi laju daripada you punya RAM. So, sementara they have a different speed, so they have a buffer. So, buffer ni akan, because you have a different speed. That's why you kena tahu memory hari kita ni. So, because your cache and your memory have a different speed. So, when they have a different speeds, okay, so kalau laju, pergi ke slow, dia kena tunggu slow. So, sementara dia nak tunggu slow tu, kat mana dia nak simpan? Sebab dia tak boleh cache, tak boleh nak ni, sebab dia nak perlukan address daripada memory. So that's why they need a address buffer. So bila dia ada address buffer, so kat sini dia akan simpan sementara you punya address yang dia akan ambil daripada you punya memory. So bila dia dah ambil, dia akan ambil control.
Okay, so bila dia katakanlah dia perlukan address ke certain tempat of memory and then dia hantar data. So data ni daripada memory ke cache pun dia kena ada buffer. Sebab memory ke cache, memory slow. Cache ni laju. Jadi dia terpaksa, they have a different speed, so they have a data buffer. So data buffer hantar ke cache dan cache ke processor. So dia tak ada buffer sangat lah, tapi biasanya ada buffer juga. Okay, sebab cache dengan processor lagi laju. Okay, daripada cache. So, that's why apa-apa processor kalau dia nak cari, dia nak fetch data atau instruction, dia akan look into a cache. Okay, dia akan look into cache, ada ke tak ada. Kalau tak ada, because mungkin that is the first time of instruction that been used, so dia kena ambil daripada memory. Kalau the next time the process ataupun ada instruction ataupun data tu dah ada sebelum ni, maka dia akan ambil through the cache. That's why ini kita bila kita design kita punya coding. Okay, so contoh saya bagi contoh kalau awak buat coding dalam C++ kan. So kalau kamu buat contoh C++, okay, kamu input data menggunakan variable yang berbeza, you are creating more memories dekat dalam, you are creating more memories sebenarnya. Okay, instead of you pakai, you use a different variable dalam, you can use recycle or reuse back you punya previous punya variable. Okay, bila you reuse balik you punya variable, apa terjadi ialah dia akan ambil daripada cache. Kan? Contohlah, katakanlah you nak tambah 5 data. Okay, alright, you nak tambah 5 data dalam instruction awak. Okay, so tambah 5 data. So apa benda yang kita buat ialah tambah 5 data, you boleh ada option. You punya coding, you punya design code, you suruh input masukkan 5 kali. Betul? Okay, masukkan 5 kali. Okay, so dah tu kamu tambahlah kan. A tambah B tambah C tambah D yang variable kan. Itu kalau pakai variable. So apabila anda pakai variable terlalu banyak, dia akan pergi ke creating more memories. Bila awak pergi ke memory, awak kena ingat sebab memory ni slow. So bila memory tu slow, apa terjadi? It takes time for the processor to fetch data awak from the memory. So computation awak akan jadi lambat. Compare dengan kawan awak, dia buat benda yang sama, coding yang sama, dia tambah 5 data, tapi dia tak pakai sampai 5 variable, for example. So dia akan pakai, mungkin dia pakai 2 variable. Okay, alright. So dia just add the same variable. Betul tak? Okay. Kenapa? Dia akan, sebab dia pakai instruction yang sama, dia pakai variable yang sama, sebab semua ada dalam cache. Okay, semua dia dah ada dalam cache. So dia tak perlu tak dia ambil daripada memory? Tak perlu. Jadi dia akan ambil cache. Jadi dia punya processing time cepat tak? Yes, cepat. Computation time dia cepat tak? Yes, cepat. Sebab dia tak perlukan banyak kali back and forth from memory to the processor. Okay, sebab dia tambah, objektif sama. Dia nak tambah hasil tambah 5 data. Tapi dengan cara dia, okay, menggunakan hanya beberapa 2 variable ke untuk dia tambah data je. Jadi apa yang dia perlu buat adalah dia akan gunakan sahaja variable tu. Dia dah first time of course dia kena ambil memory. Lepas tu the next time dia use the same variable again untuk dia buat pertambahan 5 kali tu. Jadi dia akan simpan instruction tadi yang sama, variable yang sama berada dalam cache. So dia akan tambah je data, masuk, processor akan proses. So the time of computations of the process is much more higher than when you are using more variables, okay, inside you punya coding. So that's why kalau kita tengok, when you have more line of code dalam coding, your processing time is much higher than line of code yang lagi pendek. Okay, kalau contoh you have 100 line of code, okay, untuk buat satu proses, tapi kawan awak hanya perlukan 10 line of code. Okay, so computation mana yang cepat? Yang 10 line of code tu dah lah. Compared dengan orang yang 100 line of code. Saya tak kata benda tu salah. Tapi, okay, bila kita masuk pertandingan programming ke, apa pun, okay, you boleh solve benda tu, tapi dia akan tengok, the higher ranking tu adalah apabila dia buat computation, dia akan check you punya computation time. So, when you have less computation time, your ranking will be much more higher dengan orang yang
buat coding tapi competition dia more competition time. Okay, so kenapa berlaku benda tu? Because of the organization, macam mana you design your code, and then how much fast your cache is being used. Okay, how much faster your cache can be used. Kalau you punya code bagus, hardware you bagus, okay, of course your punya competition are much more faster. Okay, so this is how you can. To create as a good programmer is not that easy. It need take times for you to being developed as a good programmer. Okay, so this is what happened. That's why kamu belajar coding, walaupun you baru belajar coding, tapi dalam masa tu you kena tahu the architecture. Sebab whatever happens, your instructions need to be used by the hardware. Okay, it need being processed dekat dalam komponen komputer ni. Okay, so dalam case ini kita balik pada pasal cache tadi. So control is being used here. Okay, control antara memori kepada processor, cache pun ada juga. Okay, terima signal. Okay, so this is how you punya cache is being organized. I hope you boleh recall balik about the cache. Okay, apa maksud cache, bagaimana cache is being operate. Okay, so sebab bila cache di sini kita nak tengok macam mana cache is being designed. The size of it, the cost it doesn't matter. Okay, size it doesn't matter sebenarnya. It depends. Okay, macam mana. That's why kalau komputer awak nak laju, your punya cache mungkin lebih higher. Okay, physical cache mungkin lebih higher. Faster of your punya CPU cache. Alright, so your punya computer processing is much higher. Compared dengan orang yang buat biasa. Contoh kalau orang yang buat video, very use have a graphic. So dia perlukan processing yang tinggi, dia perlukan dia punya cache yang lebih baik sebab dia nak compute more kan. So lagi satu macam contoh gamers. Okay, for gamers, dia orang suka okay, ada grafik yang bagus. Okay, sebab dia nak main game yang 3D games. Okay, dia nak main yang dia punya program is very heavy. Okay, so dia tak boleh pakai biasa-biasa yang takat spek browsing spek. Okay, of your computer. Sebab browsing spek pun komputer, dia punya cache, dia punya processor dia is not much faster dengan orang gamers punya laptop ataupun komputer, programmer punya komputer. Sebab kalau programmer komputer, gamers punya komputer, dia punya processing is much more faster. Hardware dia faster. Cache dia faster. Compared dengan orang yang pakai komputer yang untuk just for browsing. So that's why you nampak perbezaan dia. Okay, that's why orang kalau you nak beli komputer, dia akan tanya, you nak guna untuk apa? Okay, katakanlah awak programmer, I'm a gamers. So nanti dia akan recommend you the technical, the spec is for gamer spec. Okay, because dia punya processing, dia punya graphic processing unit, kena ada. Kalau tak, awak nak main tembak-tembak, tiba-tiba gambar tak ada. Okay, so this has happened. Okay, sebab you punya application tu ada, boleh, tapi dia akan lag lah. Dia akan, you have a problem, macam lagging. Kadang-kadang you rasa internet you lagging. Tak, kadang-kadang sebab you punya hardware, you punya computer is lag. Okay, because of the due of your component tu tadi. Okay, so this is happens. Okay, so that is how importance of the cache, how your cache can be organized. So normally cache is being organized like that. So dia mesti berada antara processor dan juga memori, dan juga antara memori dan juga memori. Kalau kita tengoklah, kadang-kadang processor ada yang banyak. Nanti kita tengok architecture yang berbeza. Yang sekarang ni you nampak satu processor je, tapi sebenarnya we have multiple processor. Okay, dan you dah tahu tengok sebelum ni cache kita ada level 1, level 2, level 3 kan. Okay, so biasanya kalau level 1 cache, dia near to the processor. Dia kadang-kadang dipanggil sebagai CPU cache. Kalau the level 3 cache, normally level 3 cache, dia near to the memory. So they are using more towards the memory cache. Okay, right? Okay, so sekarang ni kita dah tengok the size, kita dah tengok dia punya how dia being addressed. Now macam mana dia nak map? Okay, sebab cache ni, dia akan bergantung juga dengan memory. So macam mana dia map? Okay, daripada memory address dan juga cache. Sebab kalau dia tak ada dalam cache, dia kena ambil daripada memory. So macam mana dia nak ambil address tu dekat pada memory, macam mana dia mapkan? Okay, daripada memory, lepas tu dia masuk pula dekat dalam cache. Lepas tu barulah dia pergi masuk kat dalam processor untuk processor akan ambil untuk execute. Okay, so it use normally a copy a block. Normally dia akan copy a block from the main memory to the cache, and it is used again when they try to retrieve data from the cache. So that's why dia akan guna balik. Okay, dia reuse back. So that's why saya cerita tadi pasal variable. So bila you create variable, macam tu, for example, you anti var1.
So bila you declare the int var1, so basically you are creating the memory. Okay, you are creating some memory, okay, for the variable 1. So variable 1 tu instructions. The variable. So bila you create the variable, dia akan allocate satu memory size untuk you punya variable 1 tadi. Size integer. Betul tak? Okay, tu belum processing lagi itu baru dia punya variable. So bila you gunakan variable tu, address tu dia akan masuk, dia copy the block tu daripada memory masuk ke dalam cache. Okay, so terutama bila you nak pakai. Okay, right. And bila you nak guna balik, contoh awak tambah var1. Lepas tu daripada var1 tu pun awak tambah lagi. Guna var1 yang sama, variable yang sama. Jadi, dia tak perlu ambil lagi another new variable. Dia hanya ambil daripada cache sahaja. So, dia ambil daripada cache je lah. Okay, alright. So, they use again when they retrieve data from the cache. Jadi awak punya line of code tu jadi pendek dan cepat lah. Okay, kalau compare dengan orang yang buat biasa. Okay, alright. So there are three ways of mapping function. So there ada 3 jenis. Satu direct mapping. Okay, the map direct from the cache to the memory. Okay, and then another one is associative mapping. Dan another one is a set associative mapping. So actually associative and set associative is a part of it. Okay. So associative dia normally is by group of maps. Okay. The groups of blocks. Okay. So bila kita kata blocks, kita kena tahu memory will let as a block. Okay. Contoh Okay. This note is used example of the cache to illustrate each mapping functions. Okay. For the characteristic that we use. Contoh kat sini kita pakai the 64 kilobyte. So harap kamu boleh beza antara bits and byte. Okay. So 1 byte equals to 8 bits. Okay. So ni is 64 kilobyte. Okay. So the block size, okay, kat sini dia pakai 4 bytes. So bila dia pakai 4 bytes, okay, so the block size tu, satu block size tu dia lah 4 byte. So bila dia 4 bytes, okay, dia guna cache dia adalah biasanya dia akan bagi tahu lah berapa banyak Example, the cache line has 16k lines of 4 bytes. Okay. So maknanya to the power of 14 lines. Okay. Sebab 16. Okay, this one. Okay, 16 ni. How they get to power of 14? Okay, basically 16k ni. Okay, basically is 16 is actually to the power of 4. Kilo is to the power of 10. So that's why dia dapat. Yeah, so that's why dia to the power of 14 line. Okay. So maknanya dia ada, sebab dia dalam bits kan. Okay, so dalam binary. So dia have to the power of 14 lines of 4 byte. Okay, satu block dia ada 16k line. Okay, so untuk satu 4 byte tu. Okay, so dia ada to the power of 14 line. So this one macam mana dapat to 14 lah. Okay, 4 byte ni kita akan bagi tahulah. Maksudnya satu blok tu 4 bytes. Okay, alright. So address bus, okay, adalah 24 bit. Okay, example, you have 16 megabyte bytes. Okay, memory will be divided for 4 megabyte, 4 bytes. Biasanya dibahagilah. Okay, to the power of 4. Okay, alright. Okay, so nak kita tengok macam mana dia mapping. Okay, kita gunakan example yang sama untuk 3 jenis mapping dalam cache. Okay, so dalam direct mapping, okay, setiap block, each of the block of main memory are mapped to only one cache line. One cache line, one block of memory. So if the block is in cache, so it always be found in the same place. Okay. Alright, ni direct mapping. So one line of cache, same as one block of the main memory map. Okay, the map. So the line is calculated using the more functions. Okay, so kat sini kita ada I. Okay, is a J modulo M. So I is a cache line number. J is a main memory block number. And then M is the number of line in the cache. Okay, so macam mana kita
kira. Okay. So macam mana kita tengok direct mapping address structure. So each main memory address can be divided into 3 fields. So nak senang cerita macam ni. Kalau direct mapping, untuk cache, dia ada 3 benda. Okay, dia will have 3 field. Okay, alright, they have 3 field. First field is actually least significant, of W bits. Okay, or we call words in a block. Okay, alright, so words. Okay, words in the block. And then the remainings dia akan simpan dalam memory. And this remainings ni dia akan bahagi kepada 2. Satu dia akan simpan as a least significant bit, and then the most significant bit. Okay, so dia kena tahu mana least significant bits and the most significant bits. Sebab yang least significant bit is actually identify which line in the cache, and then most significant bit is uniquely identify the block within the line of cache. Sebab dia nak tahu yang mana satu line of cache dia akan pakai. So dia ada satu tagging lah. Okay, dia ada tag, dia ada bits identify the row, and also dia ada words. Okay, number of words. Okay, kita ambil contoh yang tadi. Okay, dia ada 24 bit of addresses. Okay, so 24 bit addresses. Okay, so they have a 2 bits identifier sebab dia kata satu block ada 4 byte. So 4 ni adalah to the power of 2. So this power 2 akan pergi dekat sini. So ada maklumat lah. Okay, the whole total is 24 address. Okay, 24 address. Sebab dia pakai 16 5 MAC kan. Dia pakai 16 MAC kan. Okay. Okay, dia pakai 16 MAC. Okay, so dia have 24 bits addresses lah. Okay. Yalah, 24 bit. Okay, dia pakai 16 MAC. Kan? Okay, macam mana dapat 16 MAC ni? Okay, sebenarnya 16 MAC ni is to the power of 4 times to the power of 2 to the power of 10 baru kilo. Tak ada lagi to the power of 10 kilo. So, you dapat to the power of 24. So, 24 address ni lah. Kan? Untuk dapat ni. Size of memory. Ingat tak kita belajar memory kan? So, size 60 megabyte. So, kita akan dapat 24 bit addresses. So, total of memory address mesti 24 bit. Semua ni total dia. Okay, bila dia pakai direct mapping ni dia ada 3 benda. Satu, tag yang simpan you punya most significant bit. Line of cache, which is your least significant bit. And another one is a words. Okay, alright. So, daripada sini, kita nak tahu where is the words. So, the words satu block bersaiz 4 byte. So, bila saiz dia 4 byte, 4 is to the power of 2. So, we have 2 byte here. Okay. And then, remaining dia, kerana kita ambil apa-apa kita ambil paling kanan, which is your words. So, tadi you ada saiz dia 24. So, 24 you tolakkan dengan 2, you akan dapat 22. So, 24 tolak 2. So, remaining is 22 ni untuk you punya line dan juga you punya tag. Okay. So, dekat line tadi, oleh kerana dia pakai 4 byte, kan? 4 kilobyte. Dia pakai 16. Setiap line tu, dia pakai 16 kilobyte. So, dia adalah to the power of 4 times to the power of 10. So, dia ada to the power of 14 line. So, 14 line here, dia dah guna untuk line of, dia pakai untuk line of cache. So, 22. Okay, so 14 kan? So, 14. So, 14 ni kita dah guna untuk line of cache. Okay. And then, untuk most significant bit senang lah. Okay. Tadi 22. So, 22 you tolak dengan 14. You akan dapat 8. So, 8 ni untuk tag dalam you punya line ni untuk you punya tagging for most significant bit. Ini direct mapping.
Okay, dalam exam biasanya you akan tengok table given to you. Kalau dia ada 3 benda ni, 3, maknanya dia adalah direct mapping. Okay, alright, so direct mapping. So, there's no 2 block in the same line have the same tag. Okay, so maknanya dalam 2 block ni, dia tak boleh sama line cache dia. Okay, dia akan pakai the same line of the tag. Okay, alright. Itu direct mapping. Okay, ini contoh. Contoh. Okay, di mana cache dia pakai 4K lines. Okay, and the 16 words to a block in the 256 megabit per second. So, 256 ni adalah 256 is to the power of 8, mega is to the power of 10 times to the power of 10. Sebab 1 kilo equals to 1024 ataupun sama dengan to the power of 10. Kalau 1 mega equals to yang kita buat memori sebelum ni kan? Kira memori kan? Sekejap. Okay. So, to the power of 10 times to the power of 10. So, jadi to the power of 20. Kan? Betul tak? So, 20. So, 256 ni adalah to the power of 8. So, that's why dia dapat 28 bit address. So, total of the memory ni, address memory ni ialah 28. So, macam mana kita pecah dalam cache? Macam mana dia map? Sebab kalau direct mapping, dia kena ada 3 benda. Satu adalah word, satu lagi line, satu lagi dia punya tag. So, apa-apa word, buat words dulu. So, dekat word sebab dia dah bagi tahu cache dia adalah 4K lines with the 16 words. Okay, so 4K lines with the 16 words. So, 16 is actually to the power of 4. So, dia akan pakai 4 bit. 4 words. Okay, 4 words. 4 words. Okay. Alright. So, 1 word is actually 8 bits. Okay. Biasanya lah. Okay. Tapi sometimes they can be low than that. Okay. Tapi biasanya 1 word is 8 bits lah. Okay. So, 4 bytes. Okay. Dia pakai to the power of 4. So, dia pakai 4 bits. 4 bits lah. Okay. Bukan 4 bytes 4 bits. Okay. Alright. And then, kita ada 28. Okay. So, we have a 28. Okay. So, the 28. So, 28, you have minus with 4. Okay. So, you dapat 24. Alright. Okay. 24. So, remaining here adalah untuk line. 24 ni untuk line dan juga tag. So, macam mana kita nak tahu yang mana satu line, mana satu tag. So, yang ini, apa-apa kita ambil the line. So, the line is 2, 4. Dia pakai 4K. Satu words tu dia pakai 4K. Satu line tu dia pakai 4K. So, 4K basically ialah to the power of 2 times kilo to the power of 10. So, 12 bit. Okay, so 12 bit untuk line. So, untuk tag adalah 24. Tadi dia dah ambil, dia total untuk line dengan ni 24. So, dia dah guna 12 line. Okay, so nanti dia akan ada 12 bit lagi untuk tag. Sometimes dalam exam dia akan bagi info ni, tapi kamu kena pecahkan dia into the address dan juga kamu kena pecah into the cache dan juga kamu kena pecah dari segi tagging. Okay, so direct mapping dia kena 3 benda. Satu words, number of bit for your words, and then your punya line, and then your punya tag. Okay, dia bergantung kepada size of given size of memory. Okay, so kena tahulah. Okay, so sekarang ni you dah tahu format dia macam ni. 4 bit dia bergantung dia akan sama ke tak? Okay, tak sama. Dia bergantung pada size of memory space awak. Dia bergantung setiap cache tu disimpan berapa. Berapa line untuk berapa block. Okay, dalam satu blok tu dia simpan berapa line untuk berapa words. Okay, satu line of cache tu dia simpan berapa words. Okay, so kena tahulah. Okay, so let's say dia give you example of hexadecimal. Dia bagi you dah nilai dalam hexadecimal. So macam mana awak nak tahu dia adalah tag
dan mana dia ada line of word. So apa-apa you tukar dia kepada binary. From the hexa you tukar dia kepada binary so that you akan tahu whether benda ni ada dalam cache ataupun tak ada. Okay, right? Contohnya ini. Okay, ini example of direct mapping examples. Okay, for example here, okay. Okay, so sometimes in dalam exam dia dah bagi siap-siap dah. Okay, dia dah bagi siap-siap you in this kind of table. Cuma you have to identify the given address ni berada di dalam cache ataupun dia tak ada dalam cache. So mudah, sangat mudah. Kalau soalan macam ni memang senang, biasa student boleh score lah on this direct mapping ni. Okay, so direct mapping awak tengok table. Kalau table dia ada tag, ada line, ada address or dalam word or block, so maka dia adalah direct mapping. Itu je. Kalau associative and set associative dia different. Dia ada 2 kolom je. Okay, dia ada kolom. Yang ni dia ada 3 kolom. Direct mapping dia memang ada 3 kolom. Kolom pertama untuk tag, kolom kedua adalah untuk line dan kolom ketiga adalah untuk address. Okay, let's for example kita use the same kita pakai original yang sebelum ni. Okay, ini given to you. Okay, the content dalam table ni biasanya given to you. Ya, dia tak generate sebab kalau dia minta you identify sama ada dia ada dalam cache atau ni contoh cache yang gunakan direct mapping lah. Okay, so bila direct mapping to the memory, so this is your memory address. So dia nak check sama ada benda ni ada ke tidak dalam cache. So what shall you do? First thing, when you use this one, you kena tukar semua ni kepada binary. Okay, you tukar dia kepada binary. So for example 438 EE8. Okay, so this one is a hexa. So you have to change into a binary. So you akan tengok ini standard. Okay, kalau dia bagi dah tag dia 8 bit, yang ini dia lebih kepada 12, 14 bit. Yang ini dia pakai 2 bit. Okay, 2 bit. So apa yang you perlu buat, you kena pecahkan ini kepada binary dulu. Pecahkan dia. Okay, which is 4 adalah 0, 1, 0, 0. Because 1 hexa sama dengan 4 binary. Okay, back to your punya conversion lah. 3 adalah 0, 1, 0, 0, 1, 1. 8 adalah 1, 0, 0, 0. E adalah 1, 1, 1, 0. E lagi 1, 1, 1, 0. 8 adalah 1, 0, 0, 0. Okay, so now apa yang perlu buat? Map saja. Okay, for example sini. Okay, saya susun balik. 0, 1, 0, 0. 0, 1, 0, 1, 1. Okay, and then 8 jadi 1, 0, 0, 0. Okay, and then E 1, 1, 1, 0. 1, 1, 1, 0. Okay, 8, 1, 0, 0, 0. So you can convert every decimal you have to convert into a binary. Okay, so apa you buat? Okay, bila tag dia pakai 8 bit. So awak compare je lah. Okay, 8 bit yang paling kanan, most significant bit normally at your right side. On your left side. Most significant bit is normally at your leftmost bit. So dalam tag ni dia pakai 8 bit. So awak identify lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dekat dalam line of cache ni, yang mana tunjuk address ni? 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1. So kat sini ada tak? 0, 1, 0, 0. Okay. 0, 0, 1, 1. Ada. Tapi ini 5. Kan? 1, 2, 4, 5. Ini 5. 0, 0, 1, 1 ada lagi tak? Tak ada. Okay. So ini definitely tak ada dalam cache. Tak ada lah. Tak payah tengok yang lain lah. Okay. Alright. Okay. Next. Cuba kita tengok yang kedua pula. Okay. Yang kedua. Okay, so yang kedua ni kita tengok dia 1, 1, 1, 1. Kita tukar dia kepada binary. 1 adalah 0, 0, 0, 0, 0, 1. Okay, 8 adalah 1, 0, 0, 0. E adalah 1, 1, 1, 0. And F ialah 1, 1, 1, 1,
1. Betul? Okay, so kita pecah. So 8 bit yang paling kiri, okay, right, the leftmost bit, kita jangan ambil kanan, kita ambil yang paling kanan. Sebab dah tahu ada ni, kita kena tengok daripada tag dia. Okay, kita tengok 4 digit yang paling kiri, 11110001, ada tak dekat tag? Okay, kita ada. Okay, kita ada. Okay, so kita ada kat sini. So 1111. Okay, so 1111001. Ada tak dekat dalam tag? Ada kat sini. Okay, alright. Mungkin ada. Okay. Then kita tengok the next one. Okay, the next one is lepas daripada 8 digit tadi, kat sini kan? Yang 8 digit tadi kita tengok kat 1 ni. Okay, 100 ni ada tak dekat sini? Semak je lah. 1100 ada. Lepas tu 1110 ada tak? Ada. Lepas tu 1111 ada tak? Ada. E kan? Sini kan? E. Lepas tu 111, 2 digit yang paling kanan ni, 2 digit kiri ni ada kat sini 111. And then another yang paling kanan, 2 digit kanan ni ada tak kat sini? Ada. So dia kat sini. Okay. Dia ada kat sini. So kat sini lah. Biasanya dia akan bagilah. Ini A, ini B, ini C, ini D. So maknanya data tu ada dekat sini. So dia ada dekat D lah kononnya. Contoh. Alright. So maknanya line dia kita tak tahulah apa benda dalam tu. We don't care. Komputer tak tahu apa benda dalam data dalam tu. Tapi ada tak dia dalam line yang cache? Dalam cache? Yes, ada. Dekat C, dekat sini. Okay. So biasanya dekat D lah. So kita cakap lah ni dekat D. Okay. Tengoklah label. Sometimes dalam exam dia bagi different level. So awak kena tengok address block ni dalam bentuk huruf ke, dalam bentuk nombor ke, bergantung. Tapi ini adalah bits di dalam addresses. Okay. Alright. Next. Kita buat lagi yang ketiga supaya kita lebih faham. So you dah dapat hexa, tukar dia kepada binary. So 6, kita tukar dia jadi 0110. B adalah 11. So 11 ialah 1, 0, 1. 11 1, 1010. Kan? 1011. Tak, 3 campur 8, 11. Okay. So 8 adalah 1000. E adalah 1110. F adalah 1111. 3 adalah 0011. Okay, so now kita kena check. Okay, kita kena check sama ada this address ada dalam memori atau tidak. Senang, paling ambil 8 yang paling kanan. Okay, kita ada 6. 6 tak? 06 ada. 1011 ada. Okay. Lepas tu 8. E ada. F ada. Okay. So now dia adalah 0011. Ni E kan? E dah ada. F dah ada sebab dia pakai 14 kan? 14. So 14 bit yang ke ni dah digunakan sini. So 2 lagi dekat ni. So ni ada tapi dia fulfill tak yang the next one tu? Ni F. Lepas tu sepatutnya 0011. So fulfill tak? Tak. So it's not applicable. Tulis NA saja. So tak ada lah. NA. So not available dalam line of cache ini. Okay. Okay, next. Okay, D pula. Okay. Biasanya kalau dia bagi dalam exam, biasanya dia bagilah. Okay, dia bagi dia punya table. Kamu just translate the given address and then map it into the table. Okay, whether dia ada ke tak. Okay, so untuk A, okay, biasa kita tengoklah 1010. Convert into the binary. So D adalah 1. D adalah 110. 101 kan? Sebab dia adalah 13. Okay.
So 8 adalah 1000 0. Okay, E adalah 1110. F adalah 1111. 3 adalah 101. So 0 0 1 1. Okay. So now kita tengok A. So 100 ada tak dekat sini? Paling kanan ada. D. Okay, 1101 ada. So now dia ada 8. Ada E. Betul. Ada F. Kan? So dia ada kat sini. So dia ada dekat blok D. Kan? 00. 00 yang ni. Lepas tu 11. 2 ni lah. Betul Okay. Alright. So dekat D. Walaupun dia address yang different tapi dia berada di same block. Okay. So tak apalah. Jadi maknanya dia ada dalam cache. Okay. So this is how the map using direct mapping. Okay. Ini macam mana nak kira lah. Number of block yang macam kita cerita tadi lah. Okay. Berapa address length. Berapa block size. Okay. Yang saya usik tadi kan. Yang saya tunjuk tadi dekat sebelum ni. And then macam mana tahu nak number of block. Berapa banyak you punya address length. Bahagi dengan number of you punya words. Okay. Dan ataupun dalam byte. Berapa banyak block. Divide berapa block. So yang aku dapat lah. And then number of line cache ni macam saya buat tadi lah. And then untuk dapat tag adalah S minus R. So the line of cache, the meaning tolak dengan line of cache. Ini yang summary lah yang saya tunjuk tadi. Okay, alright. So direct mapping actually is a very main memory into a only one possible each cache line. So maknanya satu line, satu memory. Okay, so dia tak boleh lebih daripada itu. Okay, so one line of memory, one line of cache line tu will represent the block of one block of main memory. One main block of memory. Okay, so this is direct mapping. So the map, okay, the address, okay, dia tengok, so dia akan change of using ni. So that's why dia ada 3. Dia ada tag, dia ada line of cache dan juga dia ada words. Okay. So apa kebaikan dan kelebihan direct mapping ni? Pro and cons of using direct mapping. Dia simple, tak mahal, and then dia adalah fixed location for given block. So dia fix. Okay, so ini zaman dulu punya cara cache lah. Okay, so direct mapping. Okay, so at least dia kena ada 2 block that map to the same line repeatedly and cache misses a very high. Okay, so satu kelemahan dia lah, dia selalu tak ada dekat dalam cache sebab dia limited. Okay, sebab bila kita punya location is fixed, the size. Okay, so apabila kita nak gunakan untuk for another instruction atau data untuk simpan di dalam cache, so dia akan selalu tak ada lah. Okay, alright. Okay, so now that is direct mapping. Okay, so kalau associative mapping, okay, dia ada berbeza sedikit di mana a main memory block can load into any line of cache. Okay, tapi kalau direct mapping, one line of cache to memory block, one memory block. Okay, so the memory address will interpret as tag and words. So dalam associative mapping, dia ada 2 kolom saja. Satu tag, satu lagi words. Okay, berbeza dengan direct mapping. So direct mapping dia ada tag, dia ada line of cache dan juga dia ada words. So yang ini dia ada tag dan juga words. Sebab dia by associative. Okay, so dekat ni adalah least significant bits of word position within the block. Okay, so you have W again for the block, and then you have the most significant bit di mana dia identify which the block is stored in a particular line of cache. So normally the tag uniquely identify. Sebenarnya tagging ni adalah untuk identify the block of your memory. Okay, and every line of tag ni examine for the match. Dia akan match lah and search for the expensive, searching for the get expensive and also slower. Okay, ini associative mapping. So associative mapping normally dia ada 2 kolom saja. Satu untuk simpan you punya tagging, okay, for your map, memory map, dan juga satu lagi ialah untuk you punya words.
So for example, kita gunakan yang same example which is 24-bit addresses. So words dia dah pakai untuk 2 bits. So another 22 bits they use for the tag. So the 20-bit tag ni akan simpan setiap 32-bit block of data. Okay, dia akan simpan 32 bit of a block data. So compare tag field with tag entry in the cache to check for the hit. Okay, so dalam cache ni dia ada dua. Satu a hit, satu a miss. A hit means dia ada dalam cache. Kalau miss, maksudnya dia tak ada dalam cache. Okay, so compare the tag field, the tag entry in the cache will check for the hit. So the least significant bits of the address identify which the 8 bits words is required from the 32 bits of data. Okay, ni contoh. Okay, this is the association team. Lagi senang lah. Sebab dia pakai 2 bits dia pakai 2 bits saja untuk add word saja kan. So dia pakai hujung 2 bit tu adalah untuk you punya words. Okay. So again tukar dia kepada binary. Check balik yang ini lebih banyak. Okay. Alright, because the 22 bits is belong to the tag. Dan another 2 bits here untuk adalah address block. So awak senang ambil ujung lah. Tapi susah juga. Kan? Susah juga nak identify. Okay. Sebab yang kamu kena tengok apa yang penting adalah you tukar all this address kepada binary. So bila you tukar address all this kepada binary, so you check je satu persatu every 4 bit ni. Check sampai habis hujung betul tak? And dia belong to which address. Okay. So sama juga dalam sociality. Contoh dalam ni kita tengok kita tukar dia kepada binary. So 4 is 1000, 3 is 0011, 10000, E1110, E1110, 8 is 1000. So kita jangan buat ujung kita buat daripada awal, daripada kanan. Daripada kiri, the most significant bit. So yang ini sebab dia pakai 22 bit so maknanya ambil ni semua sampai last kali. Awak buat splitter pun boleh jugalah. So yang ni awak compare. So ada 4 tak kat sini? 4 adalah 0100. Saya tersilap. Okay. 4 ni adalah 0100. So ada tak 0100? Ni 5, 0100. Tak ada. So confirm yang ni tak applicable lah terus. Senang kan? Okay, kalau macam ni F1, 1111. Betul? 1 is 0001. 8, 1000. E, 1110. F, 1111. F, 11111. So ada F kan? So kat sini so split lah. Dia ada 2 bit je untuk tag. So yang ini confirm untuk tag. 2 blok terakhir paling kanan ni digunakan untuk blok. So jangan tengok yang ni bahaya sebab kita tak tahu yang mana satu. So sekarang ni awak ambil yang ni, check saja from the tag. So 111 ada, 001 ada, 110 ada, E 110 pun ada, F 111 pun ada. So 111, 111, so this is the block. Katalah for example sini ada block A, B, C and D. So this address line of cache ada di block D. Okay. So this is how they do lah for the fully associative. Okay, sama juga macam ni. Okay, awak tukar dia kepada binary. Okay, so 0110, B 1011, E 1110, F 1111. 3 is 0011. So kita check lah. 6 ada. B ada. 8 ada. E ada. FF. FF ada. Tapi tiba-tiba kat sini di 0001. Dia nak yang ni. Tapi ini satu salah. So tak ada lah. Not applicable. Sama juga dengan ni lah. So AD ni kita buat lah. 1010. D adalah 1101. 8 1000, E 1110, F 1111, 3 is 0, sorry.
0, okay, 0, 0, 1, 1. So tukarlah. So ini split 2. Okay, check dia. 1, 0, 1, 0 ada. D, 1, 1, D, 8. E, 6. So 0, 0 ada. So 1, 1. So dekat blok D. Okay. Nah, so dia kena fulfill semua benda. So that's why lebih penting kamu gunakan dia sebagai binary. Tukar dia kepada binary. Okay. Alright. Sama juga macam ni. Okay. Cuma associative bagi dua saja. Satu untuk tag. Satu lagi untuk words. So words tu ikutlah line of cache dia. Okay. Alright. So kalau line of cache dia to the power of 4, to the power 2 dia pakai 2. Kalau dia pakai di sini dalam keadaan lah. Kalau 16, so maknanya to the power 4. So maknanya satu blok tu 4 bit. 4 bits. Okay, untuk words. Okay. Right. Okay. So how about the set of associative mapping? Okay. Untuk set associative mapping, dia sama macam associative, cuma dekat set associative mapping ni adalah dia dalam groups, okay. So dia groupskan dia punya tagging tu, okay. So dia groupskan dia punya tagging tu ikut kat sini kan dia ada address, okay. So ni untuk group daripada 0101, okay. Ni group 1110, ni group 1010. This group 0110. Okay. And then this group macam tu. Then group dia. So bila dia kata group katakan di situ ada 4 cache. 1, 2, 3, 4. Dia dalam group yang sama. So dia kata set associative. Set associative maknanya dia ada satu set of groups. Satu set tu ada group, bergantung lah. Kalau ada satu set tu dia ada 4 line, ada 8 line, ada 32 line, so dia bergantung. So dia bila dia tengok address, katakan 4712, so 412 ada kat sini contohnya kan. So dia dalam group yang ni. So dia line of cache kat sini lah. Kalau tak ada, tak ada lah. So dia lebih associative lah. So set associative sama macam fully associative punya mapping lah. Cuma dia dalam group. One groups of associate mapping. So dia punya teknik dia ada dua juga. Tagging dan juga address. Okay, so maknanya kalau associative dia ada dua lah sebenarnya. Direct mapping dengan associative. Sebab set associative is a part of associative. Okay. Alright, so that's all for the memory organization. How they map the function. So topik yang mapping ni memang biasanya famous lah keluar dalam exam. Okay.